From the distant isles across the ocean. This will be the year of fruitfulness in your life, in your family, and also in your ministry for the glory of God. Mountains, if I have to walk the endless highway, just to win another soul for you. There are children crying in the city. There are people struggling for a living. There's an empty soul, so tired and weary. Can I reach that one soul, Lord, for you? Multitudes are dying. There's a life they need to know. Send me to In the deepest valley of decision, let me win another soul for you. Jesus stayed on the cross because of you. Jesus stayed at the cross to fulfill his Father's will, because he was sent by the Father to die for the sins of the world. If I have to walk the endless highway, just to win another soul for you. The redemption of our soul is priceless. The Bible says, "What will profit a man if he gains the whole world and loses his very own soul?" The value of the human soul. There are people struggling for a living. There's an empty soul, so tired and weary. Can I reach that one soul, Lord, for you? veitalanoa kei na noqu vakavinavinaka. O rau qo salavata tiko ga na veivanua kece ga. Haleluya. Haleluya. Kana vosa ni Kalou. Nona, ka kece ga e bula rawa. E vakavinavinakataka na Kalou na matanitu. Haleluya. Haleluya. Io. Sa i kemuni ga Jisu. E sega tale ni dua na vanua da vakavinavinaka na mataka nikua. Haleluya. Haleluya. Mo ni kusa mai, oi kemuni na veiwekani, me da mai laveta na noda Kalou, noda Kalou, noda Kalou. Emeni, haleluya. Mai kusa mai. Hey! Hallelujah. Aleluya. Keimami vakamuduo vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Keimami sokalou vei kemuni na Kalou levu, na Kalou qaqa. Kalou se bera vakadua ni se bau veisau, ena wai ni lagilagi, na cecere, na vakarokoroko, na vakamolimoli. Ena mataka ni siga edaidai. Sega tale e dua ni lewe rua kaya. Keimami sokalou vei kemuni duadua ga ena mataka ni siga edaidai. Keimami na dua ena rokovi, ena soqoni ena mataka edaidai, me rokovi duadua ga o Jisu. Me laveti cake na yacamuni tabu, na yacamuni cecere, na yacamuni sa rawa kina na bula, rawa kina na veisereki, na yacamuni keimami sokalou mai, keimami ciciva mai ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na lomani na Yalo Tabu sa toso tiko na keimami maliwa. Lomani na Yalo Tabu e veivakayarayarataki mai na mataka ni siga edaidai. Lomani na Yalo Tabu e cakacaka tiko e loma i keimami. Lomani tale ga na Yalo Tabu sa yavavala tiko ka vakayaco ka ni na cakava na cakacaka mana kemuni ga rawa ni cakava na mataka ni siga edaidai. Vakarogotaka vei kemuni na soqoni ni siga edaidai. Vinaka vakalevu ni draki vakalomalagi o loga tu na vanua oqo. E malaude na yalo i keimami ni keimami kila ni oni sa tiko eke. Ka vakavinavinakataka vakalevu na nomuni serau ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na veika taucoko na vakayacori na siga edaidai me na laveti tiko ga kina na yacamuni. Na vakayaco ka, o koya e tauvimate me na bula, o koya e yali ena vakalesui vei kemuni. O koya e lako mai na yalo lailai ena lesu tale ena vakataudeitaki na yalona. O koya e lako mai na malumalumu ena vakaukauwataki na duru lasau ena lesu tale ena kaukauwa kei na qaqa. Vinaka vakalevu na Kalou na basika na bula ena keimami maliwa. Nomuni vosa ena vakayaco ka na siga edaidai, nomuni tamata vunautaka nomuni vosa ni vakayagataki koya na vakayagataki cecere. Tadola tiko na yalo i keimami ni keimami sokalou vei kemuni na siga edaidai. Me dokai rokovi tiko na yacamuni. Masu ena vukumuni Jisu na Turaga ka iVakabula. Emeni, emeni. Taura tale tiko na dabedabe ena mataka ni siga edaidai. Veikidavaki mada ga vei koya dabe toka yasamu, tukuna vua au marautaka ni dabe toka yasamuni. Ka vakavinavinakataka vakalevu ni da lako mai, eda nanamaki mai ena mataka ni siga edaidai. Da kidavaka mada na Kalou na Yalo Tabu sa tiko rawa vata kei keda ena mataka ni siga edaidai. Da vakavinavinakataka vakalevu ni Da lako tu mai na loma ni namaki. Veikidavaki vei keda kece lewe ni soqosoqo lotu mai na wasewase e 1 kei na wasewase 48. Vakavinavinaka vakalevu ni da lako tu mai na yalo ena namaki ena siga levu edaidai. Ni da namaka tiko mai na Kalou. Dredre mada vei koya toka sama, tukuna vua, nanamaki tiko mai ena mataka ni siga edaidai. Kau vakabauta ni na Siga Tabu vinaka vei kedaru ena Siga Tabu edaidai. Emeni. Emeni. Veisiga Tabu sa oti, sa oti yani, ena siga edaidai, ena Siga Tabu vou tiko vei kedaru. Ka vakatara tiko na vosa ni Kalou me na vosa tiko vei kedaru ena mataka ni siga edaidai. Sa na veikidavaki tale tiko ga vei ira na sarasara tiko mai na monalivaliva, dua tale mada na vakasausau vei ira ena vanua kece e veiyasai vuravura, veiyasai Suva, veiyasai Viti, o vakarorogo tiko mai kina ena siga levu edaidai, nuitaki ni na yacovi kemuni tale tiko ga ena veivakalougatataki ni Kalou ena keimami wasea vata tiko na World Harvest Centre ena mataka ni siga edaidai. Sa na rogo tiko vei keda na veika eso me kacivaki ena loma ni macawa. Ni sa bula vinaka, na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Na siga Moniti eda sa veivakauqeti meda sema vata ena noda lolo kei na masumasu vakaisoqosoqo lotu. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi na noda sotasota vakasel ena noda veiwase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. Eda sa kerei meda vakauta mai na noda online cell report ena veimacawa. Oqo ena veivuke ena kena dikevi tiko na noda tubu vakaisoqosoqo lotu. Ke dua na nomuni vakatataro me baleta e dua na cell fellowship, qai raica e dua vei ira na italatala se qase veiliutaki ena veiwasewase. Ena siga Vakarauwai mai na 6 ki na 7 na kaloko ena mataka lailai, ena vakayacori tiko kina na noda masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda vale ni lotu. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena siga Vakarauwai mai oqo, wase ni koro naba 6, 7, 8, 9 kei na 10. Oqo e baleta tiko ga na noda vakavakarau ena lotu ena Siga Tabu. Siga Tabu ena macawa mai oqo na noda gauna ni lotu. Na lotu vakavavalagi ena 8 na kaloko ena mataka, nodra lotu na wekada na Idia ena 8 na kaloko ena Harvest Plaza, na lotu vakaviti ena veimama ni 10, kei na lotu nodra na tabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Vinaka, sa koya tiko ga na veika ena qaravi tiko e loma ni macawa mai oqo. Me vaka noda ituvatuva na veimacawa, da dau bera ni da taura na noda soli, veiwasei ga vakalailai vei keda ena vuku ni vakasama ni soli ka ena mataka ni siga edaidai. Kila ni soli e itovo vakalou ka gaunisala ni Kalou. Au tukuna tale, na soli e itovo vakalou ka gaunisala ni Kalou. Ena Aisea wase 55 tikina e 9, tukuna vaqo, na nona gaunisala na Kalou e cecere cake mai na noda sala na tamata. Ka vaka na duidui ni kena yawa o lomalagi mai vuravura, sa vaka kina na cecere ni nona gaunisala na Kalou. Ke bale ni da lako mai na vakasama ni soli oqo, ke bale o koya e gaunisala cecere. E sega ni gaunisala lolovira, e sega ni gaunisala ni tamata, o koya e gaunisala tiko vakalou. Ni da tiko ena matanitu ni Kalou, se me da oka na matanitu ni Kalou, da na kila tale tu ga ni matanitu ni Kalou e tiko na kena itovo, ka duidui mai na itovo ki ni matanitu vakavuravura. Smile mada vei koya toka yasamu, tukuna vua, iko tiko na matanitu i vei, matanitu ni Kalou se matanitu kei vuravura? Dina ni da tiko e vuravura, taqa tiko na yavamu e dela i vuravura, io na nodaru itovo me itovo vakamatanitu ni Kalou. Meu na wasea ga vakalailai ka e tolu na duidui ni matanitu vakalomalagi vata kei na matanitu vakavuravura. Ni da vosa tiko na vakasama oqo ni soli ena mataka ni siga edaidai. Matai, na veika kece o cakava ena dela ni vuravura oqo, iko na cakava tiko ena dela ni cudruvi, kei na veika kece e caka ena dela ni loma ni matanitu ni Kalou e caka tiko ena dela ni veivakalougatataki. Worldly system is already been cursed, but God's system is already been blessed. Sa koya sara tu ga na kena duidui. Koya ni o lako tiko ena gaunisala vakavuravura, ena basika tiko kina na cegu oca, na veidre, na veikako, na veikaseti, na lawaki ca. Lai caka bisinisi vaqo, cakava tiko na lawa ki ca. Baleta na cava? Ya na gaunisala vakavuravura. Io, na lako mai na matanitu ni Kalou, o koya e yavutaki ena veivakalougatataki. You want to be sharing. It's based on blessing. E yavutaki ena veivakalougatataki. Koya ena dela i vuravura, na matanitu vakavuravura, iko cemuria na ka. Io, na matanitu vakalomalagi, na ka dodonu me cemuri iko. Praise the Lord. So in worldly system, you chase after the blessing, but in God's system, you attract blessing. Sa taura tiko na kena duidui ena mataka ni siga edaidai. Baleta na cava? E dua na gaunisala sa cudruvi oti tu, e dua na gaunisala sa vakalougatataki oti tu. Matai ni duidui ya. Kena ikarua. Na matanitu vakavuravura e yavutaka na veika kece ena lailai. Matanitu vakalomalagi e yavutaki na ka taucoko ena levu. Koya na matanitu vakavuravura ena tukuna tiko vei iko, save, save, save. Matanitu vakalomalagi ena tukuna tiko vei iko, solia, solia, solia. Matanitu vuravura tukuna vaqo, maqiqitaka, maninitaka, maroroya ga me nomu. Matanitu vakalomalagi, solia vei ira na wekamu, solia vua na matanitu ni Kalou. Baleta na cava? Matanitu vakavuravura e tukuna tu ga ni lailai, lailai, maroroya tu ga vei iko. Ena matanitu ni Kalou e levu tu, ena qai ceuri lesu mai. Ni o solia i ke, na qai ceuri lesu tale mai. Smile mada vei koya toka yasamu, tukuna vua, kua ni leqataka, na qai ceuri ga mai. High five, high five tale mada vei koya toka yasamu, tukuna vua, kua ni leqataka. Hallelujah. Tukuna tale vei koya toka yasamu, cava o lomaocaocataka tiko? Ena qai ceuri lesu mai. Vakasoso mada vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Karua ni ka ya. Dua e yavutaki na cudruvi, dua e yavutaki na vakalougatataki, dua e yavutaki na lailai, dua e yavutaki na levu. Kena ikatolu. Na gaunisala vakavuravura e yavutaki ena veivoli. Gaunisala vakamatanitu ni Kalou e yavutaki na teitei kei na tatamusuki. One is based on buying and selling. One is based on sowing and reaping, giving and receiving. So kena ibalebale ni o lako mai ni o soli ena mataka ni siga, ko soli na yalovinaka. Baleta o koya e itovo ka ivalavala vakamatanitu ni Kalou. Ni o sa soli tale ga, soli sara vakalevu, baleta na qai ceuri lesu tale mai. Baleta o koya sega ni yavutaki na lailai, o koya e yavutaki na levu. O koya e tukuna kina na vosa ni Kalou, ni o sa soli, soli ka na yalo marautaka. Smile tale vei koya toka yasamu, tukuna vua, soli ka na marautaka. So koya ni da mai soli, se da lako mai valenilotu, da sega ni dau mai veicudruvi, se da mai veikaseti, e? Sa va-bless-taki koya tiko na Kalou, iko sa qai mai kakase sara qo na ka e cakava tiko na Kalou vei koya. Io, ni kevaka sa veivakalougatataki tiko na Kalou vei koya, dodonu o koya me vakasoso sara vakalevu, baleta na cava, she's next. Hallelujah. Tukuna tale vei koya toka yasamu, kua ni dau kaseta ke dua sa vakalougatataki koya na Kalou, because you are next. Vakasoso mada vua na Kalou. Baleta na cava? Koya na cawiri toka ga, cawiri toka ga. Cawiri toka ga. Hallelujah. Ni o sa soli ka ni siga nikua, soli ka na yalovinaka. Tukuna tale vei koya toka yasamu, soli sara vakalevu, e, you are next. The blessing is next. The testimony, nomu tukuni yalo sa vakarau next mai. Ena mataka ni siga edaidai. Lako tu mai ratou na dau tauri soli. Ratou na matasere, lagata vei keda dua na sere, da soli tiko na yalovinaka. Soli ka tiko na cakacaka ni Turaga. Soli tiko e vuravura ni veivakalougatataki ena vuku ni cakacaka ni Turaga ena veiyasai vuravura. Da cuva sobu na masu. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni matanitu sa bula tiko e lomai keimami, ka sa vakayaco ka tiko na nomuni serau ki vei keimami. Rawa kina vei keimami ke lako mai na yalo ni soli daidai, na yalo ni solia kei na yalo e marautaka. Keimami soli ka tiko na nomuni matanitu, soli ka tiko na nomuni cakacaka, soli ka tiko vei kemuni me rawa ni toso tiko kina na nomuni cakacaka ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Me dokai, rokovi tiko na yacamuni, vakalougatataka sara na liga taucoko e soli e siga edaidai me vaka na dina ni nomuni vosa. Masu vei kemuni Jisu, nomu Turaga kei Vakabula. Amen. tale mada na vakasoso vua na Kalou vua na qaqa ni sere totoka da rogoca tiko ena mataka ni siga edaidai. Ka tale vei au meu kidavaka na tamata ni Kalou na mai wasea tiko na vosa ni Kalou vei keda na mataka ni siga edaidai. Kau kila ni da na lako tiko mai na yalo na namaki ni o namaka tiko mai na Kalou na mataka ni siga nikua. Koya e turaga ni Navave mai Bua, Vawati na Korovou, Rewa. Liuliu tiko ni wasawasa e Nadroga na Vosa. Ka vakavinavinaka vakalevu na veivagataki nona Kalou na Kalou nona bula ena vuku ni yasana vakaturaga o Nadroga na Vosa. Ka sa veivagataki sa tiko kina na Kalou ena yasayasa ka sa tubu tiko kina na lotu. Sa voleka ni 30 na yabaki nona veiqaravi tiko mai na cakacaka ni vakaitalatala ni veiqaravi na Christian Mission Fellowship. Ka vakavinavinaka tale ga nona Kalou cavuikalawa ni vakabauta. Turaga dau sasaga sara na turaga oqo. Tara na valenilotu mai Ovalau, mai Cuvu, gauna oqo dua tiko nona project, tara valenilotu mai Sigatoka. Sega ni taura vakabalavu na gauna, sa na solia sara tamata ni Kalou, Talatala Qase Inoke Turagalailai, me vakaitavi tiko vei keda ena mataka ni siga edaidai. Taura na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na Kalou. Vakavinavinakataka na nona vinaka, na nona yalodina kei na nona veimaroroi, rawa ni yacovi tiko mai kina na mataka talei nikua. Vakavinavinakataka tale ga na bula ni veiliutaki, peresitedi, a iliuliu tale tiko ga e talatala qase na loma ni valenilotu oqo. Me vakavinavinakataka vakalevu ni rawa ni soli na platform oqo me mai vakaitavi kina ena siga nikua. Vakavinavinakataka na nodra bula kece na italatala, era na qase, i kemuni kece na lewe ni soqosoqo lotu na siga nikua. Ka vakabauta na mataka nikua ni mataka vinaka vei keda, mataka eda na vakatara me rawa ni vosa kina vei keda na Kalou. Bera tiko niu vakaitavi, dua mada noqu talanoa vei kemuni. Dua na italatala, dua tiko na luvena cauravou. Na luvena oqo, na gauna e dau vakaitavi kina o turaga na tamana talatala, dau kaila toka o koya, "Emeni, praise the Lord, hallelujah." Sa qai dau sega ni taleitaka tiko o talatala ni dau kaila tiko na luvena. Sa vinakata sara o gone me dua na nona ivava. Sa qai kaya, kerea o koya, "Ta, me dua noqu ivava." Qai tukuna vaqo o tamana, "Io, na luvequ, na deal qo. Macawa mai qo au sa na volia nomu ivava. Ia au kerei iko mo kua ni o qai kaila na gauna ni noqu ivunau." Sa donu, Ta. Na gauna rau sa lako kina, sa lai vunau o tamana. Sa tautauri koya dredre toka o koya na cauravou lailai qo. Ni oti e vica na miniti nona ivunau, sa kaila mai na cauravou lailai qo, "Emeni. Sus or no sus, praise the Lord ga." Au kila ni na veivuke tiko vei keda na Kalou na siga nikua. Na italanoa ya e rawa ni kemu italanoa na siga nikua. Loma ni valenilotu tale ga eda dabe tiko kina nikua, rawa ni kemu iyaloyalo ena vanua ko dabe tiko kina. Da raica tiko qo, o ratou na nau era toka qo, era voleka toka mai. Era tiko sara o ira na tiko i cake ya, era tiko mai muri ya. Rawa ni va tiko ya na iyaloyalo ni bula vata kei na Kalou na siga nikua. So e rawa ni ra voleka, so e rawa ni ra tiko i loma, so e rawa ni ra yawa sara tiko na siga nikua. Rawa ni va tale tu ga ya na iyaloyalo o lako curuma tiko mai na siga nikua. Duidui na vuvale eda lako mai kina. So beka e rawa ka, so e kila tiko ga na Kalou na ka o iko lako curuma tiko. Veitiki ni bula kece e rawa ni vosa kina vei keda na loma ni vale eda tiko kina qo. Bula ni rawa ka, cakacaka, vuli, se na cava ga. Sereka tale ga na bula ni lakolako vata kei na Kalou. Eda vakavinavinakataka ni da tiko na dua na loma ni vale maroroi keda tiko vakavinaka. Da vakavinavinakataka na loma ni vale oqo, ke dua na ka e rauti keda vinaka. Rauti keda vinaka na loloma ni Gone Turaga ko Jisu. Ya na ka eda vakavinavinakataka. Se o dabe sara toka mai cake, se o tiko voleka na mataka nikua. Rauti iko vinaka na loloma ni Kalou oqo. O masu tiko mai na mataka nikua. Kerea tiko vua na Turaga na loma ni vale oqo me vakasinaita, me tauva na ka e vakatokai na uca vakayalo ena loma ni vale oqo. Baleta na vosa au na vakarau vunautaka na siga nikua. iVola Tabu e kaya vei keda ni vosa oqo e vakataka na uca. Sa dau tau na uca, na veika kaukauwa kece sa dau malumalumu. Na qele sa dau malumalumu. Na veika era mate sa na dau yaco me ra bula. Kau vakabauta na mataka nikua ni vosa oqo ko na vakatara na siga nikua me na lutu ki na vu ni yalomu ka na kauta mai na veisau ena nomu bula, nomu ilakolako vata kei na Turaga. Noda lesoni tiko nikua na Vakarua 28. Vakarua 28, ya na noda lesoni tiko ena mataka nikua. Kaya tiko vei keda, ia kevaka ko ni vakarogo vakaidina ki na vosa i Jiova na nomuni Kalou, mo ni vakabauta ka cakava na nona ivakaro kece ga kau sa vakarota vei kemuni edaidai, ena qai laveti kemuni cake ko Jiova na nomuni Kalou, mo ni uasivi vei ira kece ga na veimatanitu e vuravura. Ia ena yacovi kemuni na ka ni veivakalougatataki kece ga oqo, ka vauci kemuni, kevaka ko ni vakarogo ki na vosa i Jiova na nomuni Kalou. Noqu masu ni na ceguva ka na lumuta na Kalou na nona vosa. Sa wilika oti tiko na siga nikua. Na vosa tiko nikua na bibi ni vosa ni Kalou. Na veivanua kece au dau lako kina, au dau laveta tiko na iVola Tabu oqo. Na vanua au dau curu kina meu lai tekivu veiqaravi kina, ena gauna au biubiu kina, dau laveta tiko na vosa ni Kalou oqo, ke dua na ka meda na sala vata, ke dua na ka meda na lako vata, ya na ka e vakatokai na vosa ni Kalou. Da kila ni kaya tiko na noda lesoni na siga nikua, kevaka ko ni vakarorogo vakaidina ki na vosa i Jiova, ko ni vakabauta, ko ni cakava, na qai yaco kina vei keda na vosa ni veivakalougatataki e nomu ka noqu. Dua na ka bibi na bula ni vakarorogo. Kila ni da tiko na mataka talei nikua, da lako tiko mai meda mai rogoca na vosa ni Kalou. Ia e bibi na qele ni yaloda eda lako tiko mai kina. Na Marika 4, talanoataki tiko kina e va na itabaqele. Koya na ka e vakatokai na tutu ni sala, kaburaki, lako mai na ka e vakatokai na manumanu, era kauta na sore ni sila. Ena ibalebale, sore ni sila e sega ni rawa ni bula. Rawa ni o lotu tiko, sa vica vata mai na yabaki, ia e sega ni yacovi iko tiko na vosa ni Kalou, baleta e vakatautaki mai na ituvaki ni qele eda kauta tiko mai. Kena ikarua, na ka e vakatokai na qele lutu ena vanua veivatu, lutu kina na vosa ni Kalou, e bula, e bula vakalailai ga. Na gauna e sa dau yaco ga mai kina katakata, sa na tekivu me raqosa yani vakamalua. Au vakavinavinakataka, au rogoca tiko vei talatala, na italatala e Bosi. Vula beka mai qo, vula mai muri, ni sa na family day kina. E? Ni vosota, baleta o talatala qo, keitou caka project tiko. Na ibalebale eda kisi vata tiko ena via. Emeni, da vakasausautaka mada na Turaga. E? A katakata ga mai vakalailai. A levu ga mai na soli. Sa dau tubu mai eso na ivakarau ni yalo, koya na qele vatu, e? A levu ga na soli, sa levu ga. E ilakolako oqo e tabu kina complain. E ilakolako ni da vakaio tiko ena cakacaka ni Turaga. Da kila o koya na ikava, katolu, koya e lutu ena wa vakavotona. Sa bula, e leqa na lomaocaoca ena ka ni bula oqo. Dua na lomaocaoca levu wale mada tiko ga na ka e baleta na vuvale. Ka meda kania, na ka meda gunuva. Koya tiko ya, o koya na lomaocaoca ya. Dau vakaleqa na masu na veimataka. Dau vakaleqa na wili Vola Tabu. Baleta eda qai yadra ga mai na leqa levu. Koya tiko ya, na ka meda kania kei na ka meda gunuva. Ia o koya na ikava, koya e lutu ena qele vinaka. Tubu, bula, vuavuai. Au vakabauta na siga nikua ni ko na vakatara tiko na vosa ni Kalou me lutu ki na vu ni yalomu, me rawa ni kauta mai na bula kei na veisau, nomu ilakolako vata kei na Kalou. Dua na ka bibi na bula ni vakarorogo. Roma 10:17, kaya tiko vei keda e rawa na vakabauta ena vakarorogo. Ena vakarorogo ena vosa i Karisito. Na vanua ga iko na vakarorogo tiko kina, dau vakarorogo kina vakalevu, qori na vanua ena tara cake nomu vakabauta. Ke o dau sarava vakalevu na nomu talevoni, ena ibalebale o koya sara ga qori, e? Ena tara tiko na nomu vakabauta. Ia ke sa vakarorogo, dau wasea vakalevu na ka e vakatokai na vosa ni Kalou, nomu gauna vata kei na Kalou, ena tara cake tale ga. Tukuna tiko o Paula vei ira mai Roma, rawa na vakabauta ena vakarorogo, ia na noda vakarorogo ena vosa i Karisito. Turaga kei na marama, na vosa oqo e sega ni vosa ni tamata. Na vosa oqo na vosa ni Kalou. Na iVola Tabu e kaya vei keda na 2 ni Korinica 3:16, sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga. Ya ga oqo me ivakavuli, e vunauca na ca. Kena ibalebale dau vakatara na vosa oqo mo ilova kina na nomu bula. Dau vakatara na vosa oqo me vakadodonutaka nomu ilakolako. Dau vakatara na vosa oqo, baleta kila na vosa oqo, na gauna eda dau vakatara kina ki na noda bula. Tukuna vaqo Taniela, Turaga, ni vosa tiko ga mai, baleta o kemuni ni sa dau vakaukauwataki au. Kila li na vosa oqo e dau veilaveti, na vosa oqo e dau veivakaukauwataki. Noqu masu nikua ni na ceguvi keda tiko na Turaga. Tukuna tiko o Paula vei Timoci, Timoci, na Kalou e vakavuna na vosa oqo, na iVola Tabu. Kena ibalebale, ka e voleka taudua ena loma ni vale, e levu na gauna eda qai vakaqarai ga na iVola Tabu na veisiga tabu. Rogoca, na ivola oqori e dodonu me wiliki ena veisiga. Baleta e tiko kina na kemu kakana, tiko kina na memu wai ni gunu. Dau veivakaukauwataki, dau veivakabulabulataki. Joni 1 e kaya vei keda, na tikina e 1, ya ni bula o koya na Vosa. Rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa. A sa yaco me Kalou ko koya na Vosa. Kena ibalebale ni o via rogoca na domo ni Kalou ena veisiga, lesu ki na vosa ni Kalou. Lesu ki na nomu iVola Tabu. Baleta e tiko kina na kemu kakana, e tiko kina na memu wai ni gunu. Dau veivakaukauwataki, dau veivakayaloqaqataki. Na ka e vakatokai, sa i koya na vosa ni Kalou. Da kila na leqa mai na Vakatekivu, ena Vakatekivu wase 3, na leqa ni talaidredre. Na leqa ni vanua cala rau lai vakarorogo kina. Da kila na iVola Tabu e kaya tiko vei keda, o koya mai vakamacala vei rau, o koya dau viavia Kalou toka. Dau vakacala tale ga na gaunisala e kau tikotiko kina na Kalou. Tukuna, oi, kaya beka vei kemudrau na Kalou, mo drau kakua ni kania. Sa qai tukuna e sega, e cala qori. Na gauna drau na kania kina, drau na sega ni mate. Na gauna drau na kania kina, drau na qai tautauvata kei na Kalou. Na gauna tale ga drau na kania kina, drau na qai kila na vinaka kei na ca. Ya na ka e vakatokai rau sa mani yaco me rau lai vakarorogo ki na domo ya, ka kauta mai na ka e vakatokai na cudru ki na nodrau bula, ki na nodrau vuvale ena siga talei nikua. Da qai raica tiko, turaga kei na marama, ena siga talei nikua, sa dua na ka bibi na noda digitaka tiko na ka e vakatokai na vosa oqo. Meda talairawarawa, na vosa oqo meda na cakava, na vosa oqo meda na bula kina ena veisiga, ena noda ilakolako vata kei na Turaga. Da kila na iVola Tabu e kaya vei keda na imatai ni Samuela 15:26. Kaya vaqo na Kalou vei Samuela, Samuela, lai kaya vei Saula, Saula, ni ko sa beca na noqu vosa, au sa beci iko mo kakua ni tui tiko. Au kila na yabaki tiko ga oqo, au sa kerea kina mai, keitou sa bose mai Sigatoka. Au sa kerea kina, au kaya vaqo, au kerekere. Kila ni o ira na turaga dreu, ra dau turaga vakarokoroko. Na veisiga tabu sa dau kidavaki na italatala qase, Inoke Turagalailai. Na italatala qase ni wasewase o Nadroga na Vosa, ka italatala qase tale tu ga na loma ni valenilotu qo. Kena vosa, sa kaya kerekere, ni sa dau lako e kidavaki. Ka le ga kidavaki talatala Inoke kei na nona vuvale rauta i kea. Ia au nuitaka ni na veivuke tiko vei keda baleta na Kalou oqo. E sega ni rokova o koya na yaca oqo na italatala qase. E sega ni rokova toka na Kalou oqo na kote oqo. Na Kalou oqo e rokova ga na tamata e rokova na nona vosa. Au nuitaka nikua ni na veivuke vei keda na Kalou. Kena ibalebale, ke dua na ka eda digitaka nikua, eda digitaka meda rokova na vosa ni Kalou. Da digitaka meda talairawarawa. Da digitaka meda cakava. Da digitaka meda bula ena vosa oqo, baleta na ka kece e tiko ena vosa ni Kalou. Da raica tiko na ka e vakatokai ena noda bula, noda ilakolako vata kei na Kalou. Na sega ni balavu na ivunau oqo. Noda ilakolako vata kei na Kalou, e so era nanuma tu ni da mai qarava na Kalou me na qai rawarawa na ilakolako. Na wekaqu, na Kalou e sega ni yalataka ni na rawarawa na ilakolako. E yalataka ga o koya ni o koya ena tiko vata kei keda. Na iVola Tabu e kaya tiko vei keda ni tiko o vuravura. Ena Vakatekivu 8:22, e tiko o vuravura ena sega ni mudu na siga kei na bogi. Batabata kei na katakata, vula i kelikeli kei na vula i teitei. Na veika kece ya eda na lako curuma tiko. Me vaka ga eda bula tiko i vuravura, ena va sara ga ya noda mai qaravi Kalou. Ena sega ni rawarawa na ilakolako. Na tiko na gauna ni dausiga. Tiko na gauna ni butobuto. Tiko na gauna e levu na ka ena veicalati. Ia rogoca, tiko ga vakadua. Da raica tiko na gauna ni dausiga. Dua na italanoa ni dausiga ena Ruci wase 1. Tukuna na iVola Tabu ni ratou na veitamani qo nei Apimeleki, eratou a tiko mai Moapi. Eratou a gauna ni dausiga, vosoti au, eratou a tiko mai Peceliema. Sa yaco na dausiga, eratou sa qai digitaka o ratou me ratou gole sobu i Moapi. Na gauna ratou sa gole sobu kina i Moapi, eda kila na italanoa. Lai yaco na mate, lai yaco na rarawa, na tagi. Io, eda raica tale na kena ikarua, e yaco tale ga na dausiga ena Vakatekivu 26. Na gauna nei Aisake. Tukuna na iVola Tabu na gauna ni dausiga nei Aisake, a sa dausiga tu na vanua. Dausiga na vanua. Sa qai yaco, tikina e 2, me a rairai vei koya ko Jiova. Me a vosa vei koya na Kalou, me kaya vei koya, Aisake, kua ni o lako sobu i Ijipita. Aisake, tikotiko ga vakadua na vanua oqori, baleta o yau o Jiova, au na vakalougatataki iko. Noqu masu nikua ni ko na dabe tiko ga vakadua, se vakacava na ka e vakatokai, na ka o na lako curuma, veika o na sotava, ena sega ni butobuto tu ga na vanua. Na sega ni bogi tu ga, na sega ni tau tu ga na uca, ena veisau. Ena veisau mai na draki, ena veisau na veika kece. Dua na ka bibi noda dau digitaka. Na domo ni Kalou meda dau rogoca mai na veigauna butobuto. Keitou tara tiko e dua na vale. Au kila au a talanoataka ena gauna neimami sota e Nausori ena loma ni yabaki sa oti. Levu sara na dredre keitou sotava. Levu na veika keitou lako curuma. Lai tini sara e dua neitou qase. Lai tini sara, moce sara na cell. Karau lewe rua, o yau vata kei na qase tu ga ya. Era lai curuma na mataveilewai ya, e so na ka keitou lako curuma ena loma ni yabaki sa oti. Keitou sa qai tekivu tara vale tiko, tekivu keli tiko na ka kece. A sobu tu e 700 neitou block, neitou kaukamea. Sa ciqoma e dua na ivola. Sa ciqoma na ivola oqo. Sa volai tiko kina, siga sara ga ya me sa cegu kina na cakacaka. Kua tale ni qai toso na cakacaka. Keitou vagalalataka vakadua neitou block, na ka kece. Veika sa keli tu me keitou buluta tale vakavinaka. Na ivola oqo, sega ni dua na ivola rawarawa. Na ivola oqo sa saini tu mai kina, biuta tale tu ga kina nona sitaba, turaga ni koro, DO, Roko, o ratou na ovisa, o ratou na TLTB. Kena ibalebale, sa dodonu me cava i kea. Sa qai kaya vaqo, wawa, au lako tale mada. Sa qai lako na ka e vakatokai mai na gauna dredre keitou sa lako curuma. Sa qai lako ki na yasana vuni. Na ka e vakatokai na yasana vata kei na Kalou. Ni oti tiko na dua ena lomaloma ni bogi, ni voleka toka na rua. Au masu tiko ga, sa matata mai vei au na Jeremaia 1. Da kila na Jeremaia 1. Kena na veika e tukuna tiko na Jeremaia 1, tikina e 18, qai kaya tiko vaqo: Ena siga edai au sa lesi iko kina mo koro kaukauwa, mo duru ko kamea ka bai parasa. Ena ka e vakatokai ki Juta, ki vei ira na veimatanitu. Qai kaya tiko vaqo: Ena yaco vei iko na ivalu, ia era na sega ni gumatua vei iko, baleta ko yau ko Jiova au tiko vata kei iko. Na ivalu ena dau yaco, na ilakolako oqo ena yaco kina na ivalu. Ena itukutuku talei, era sega ni gumatua vei iko, baleta ko Jiova e tiko vata kei iko. Ko Jiova e maroroi iko tiko, nomu bula, nomu ilakolako vata kei na Kalou. Ka bibi tiko ya. Ni sa dau sotava na dredre, kua ni o dau cici vakaveitalia, kua ni o dau vakarorogo vakaveitalia. Lesu tale, lesu tale ki nomu yasana vuni. Lesu tale vei koya kacivi iko. Baleta ni da dabe tiko nikua, eda kila ni Kalou e kacivi keda. Ia o kila ni kacivi keda na tamata, sa rauta mo dau vakarorogo tiko na tamata. Tu ga na ka lalai vaqo, lule, ia ni kila ni kacivi iko na Kalou. Ni sa dau veicalati e levu na ka, eda na cici lesu tale ki noda yasana vuni. Baleta ya na noda ivurevure ni qaqa, ya na ivurevure ni noda kaukauwa, noda bula, noda ilakolako vata kei na Kalou. Kena ikarua, qai kaya tiko vaqo: Kevaka ko ni vakabauta. Vakarogo vakavinaka, vakabauta. Kamikamica na vakabauta na Turaga. Ka kamikamica na lako vata kei na Turaga. Turaga kei na marama, na vanua eda mai yacova tu qo, qo na vakabauta. Tuberi keda tiko ga mai, kauti keda tiko mai. O ira na noda veiliutaki, da vakavinavinakataka. Au kaya toka vaqo vei talatala Emosi. Da vakavinavinakataka. Au kila ni veigauna butobuto, dredre lako curu mai. Sa mai dabe toka qo na vale vinaka, da vakavinavinakataka. Vei so era a liutaki keda tiko mai. Da vakasausautaka mada na Turaga na siga nikua. Lakolako ni vakabauta, era taya beka ra kauta tiko kina. Au vakabauta ni da na tomana tiko na vakabauta na Turaga. Baleta na iVola Tabu e kaya tiko vaqo o Paula, na karua ni Korinica 5:7. Keitou lako tiko oqo, keitou lako tiko ena vakabauta, e sega na raica. Haleluya. Da vakabauta tiko ga na vosa ni Kalou. Da vakabauta tiko, kila e veicalati, e veicalati o vuravura kei na ka e vakatokai kei na matanitu qo. Matanitu qo sa wasea tiko na italatala Boila. E? Na ka e vakatokai na solia. Ia o koya na matanitu ya na maroroya. Matanitu ya o koya e tukuna tiko na Cakacaka 23:5. Kalougata vakalevu ko ira dau solia. E? Mai vei ira era taura. Ia o koya na matanitu ya e matau ga na ciqoma. Au nuitaka nikua ni na veivuke tiko vei keda. Eda vakavinavinakataka na ilakolako eda lako tu kina qo, tukuna o Paula, keitou lako tu qo. Keitou lako tu ga ena vakabauta e sega na raica. Da kila na iVola Tabu na Roma 14:23. Kaya tiko vei keda na siga nikua, na ka kece eda cakava, ke yali kina na vakabauta, ivalavala ca. Sa dua na ka bibi. Da soli tiko, sere tiko, vakavinavinaka tiko, mo kila tiko ni ka kece o cakava, o cakava tiko vua na Kalou. Dua e saravi iko tiko, dua e vakaraici iko tiko. Era raici iko na tamata se sega, mo kila tiko lomalagi e raici iko tiko. Kena ibalebale, yalodina tiko, vosota tiko, toso tiko nomu bula, nomu ilakolako vata kei na Turaga. Iperiu 11, tikina e 2, tikina e 6. Ke sega na vakabauta, sa dredre sara ga me da vinakata. E? A dredre sara ga. Koya e torova na Kalou e donu me vakabauta. Bula o koya, dau saumi ira tale ga era vakabauti koya. Au marautaka. Kila na vale eda sa mai tiko kina qo. Marautaka niu mai vakaitavi ke, au kila. Voleka tale tiko qo nomu family, nomuni family day na veiyabaki, veiyabaki, veiyabaki. Haleluya. E? Sega ni rawarawa, se cava, 30,000. Sega ni rawarawa. Eda vakavinavinakataka tiko na kaukaua ni Kalou, na veivuke ni Kalou, ena rawa tu kina vakavinaka na veika kece. Au kila, keitou a tiko mai Levuka. Keitou tara tekivu na valenilotu mai Levuka ena 1700. Tiko vei keitou, keitou sa tekivu kina. Sa lako ga mai, sa lako na vakasobuduru na veika kece. Tou sa toso na ilakolako ni vakabauta. Kila ni da sa lako na vakabauta, eda dau qai sarava kina na cava na Jiova Jaire. Tou sa masumasu tiko. Dua na siga, mataka lailai, 9 ga na kaloko, au sa curu na rumu, au sa lai masumasu. Masumasu tiko o Radini, lobi sulu tiko na loma ni vale. Lako tiko na masu, lako tiko na masu. A lai vakalanatini, matata sara ga mai vei au. Sa tukuni vei au, lako i tauni. Au sega tu ni kila. Sa oti. A oti sara na masu, sa lako mai vei Radini. Sa kaya, Radini, tou lai tauni. Vakaisulu o ratou, o rau na gone. Sa taro o Radini, cava tou lai cakava? Au kaya, esi. Au sega ni kila. Au kila ga ni tukuni vei au tou lai tauni. Ia mai Ovalau na gauna ya sa voleka na 10, sa gauna ca kea sara tu ga. Baleta o ira na lori ni Viro, lori ni Lovoni, era sa lako kece. Keitou sa siro tu mai ya na gauna cala. Keitou sega tale tu ga ni kila na cava me keitou lai cakava. Siro yani, yaco ga ni gaunisala sa cici mai dua na taxi. Lala sara tu ga mai, vakavodoki keitou sara vakaveitamani, keitou sa lako. Tou lako yani, vei ira ra kila i Levuka na sitoa vei Joni e toka ya, na ka e vakatokai na baqe e tiko ya. Tou sobu i kea. Au se tara tiko ga na noqu taga meu sauma na ka e vakatokai na taxi keitou vodo kina. Au kidacala ni sa dola na ka e vakatokai na katuba ni taxi. Dua sa vakabula mai, talatala ni bula vinaka. Au sa masulaka sara tu ga mo ni lako mai tauni nikua. E cava? Sega tale ga ni sauma o koya noqu vosa, sa kauti au o koya na loma ni baqe. Keirau sa tu ena loma ni baqe, sa solia mai vei au o koya na imatai ni jeke e 15,000. Kei na ikarua ni jeke e 17,000. Ya na vinaka ni caka project. Na vinaka ni vakabauta. A? Eda qai dau sarava kina na cakacaka mana ni luva ni Kalou. O cei a kaya tiko ni ca na caka project? A? O cei a kaya tiko? Da qai dau sarava na nona veivakarautaki, na nona veisotavi. Tou sa lai tara vale ni lotu i Cuvu. Kila, 20,000 e tiko vei keitou. 20,000 keitou tekivu, totoka na tekivu. Tou lai cava na vale lotu ya ena 260,000. Keitou sa mai tekivu na vale lotu i Sigatoka. Tou kila na vale lotu e tara tiko qo e veimama ni milioni. 500,000. Tou vakavinavinakataka e 20 tale ga na udolu e tiko vei keitou. Sa lako sara, sa soli mai na ota ni yaya. Sa lai caka mai na quotation ni yaya, o koya soli mai. Matai ga ni ka e vakatokai ni quotation e lako mai. Keitou sa short tu o keitou. 20,000 e tiko vei keitou. Koya na ota ni yaya e lako ya, e 32,000. Au sa taura mai. Biu tiko na valenilotu, au pasi sara mada. Ia dua tale na sitoa lailai liu. Au lako kina, lai dua mada na mequ tavaya juice mai kea. Oti au sa qai lesu mai. Au lesu mai. A tu yani o ratou na qase, na ka kece, au tukuna, dou raica mada. Koya qori. Tou sa raica o ratou, 20 ga na udolu e tiko vei keitou. Au kaya sara vaqo vei ratou, e set vinaka sara tu ga qori. Set sara tu ga qori. Kila ni ratou sa veicalati tu ya. 12,000 mada ga, qai tiko na kedratou isau na matai, na ka kece. Au kaya tiko vaqo, na matanitu ni Kalou ni sa dau short tu vaqori, qori e normal sara tu ga, e set sara tu ga na ka. Baleta e sega ni ka vou. O iko mada ga o dau vakadewataka tiko. Koya na Joni 2. A? Sa short tu na waini. A? Qai yaco kina cakacaka mana, qai vukica o Jisu na wai me waini. A? Dau vunautaka tiko ga na lima na madrai kei na rua na ika. Ra kana kina e 5,000 na turaga. Kena ibalebale sa dau yaco na sote, normal tu, e set tu vakavinaka. Vakasausautaka na Turaga. E tiki ni bula ni lakolako vata kei na Kalou. E tiki ni matanitu ni Kalou. Baleta me qai dau laurai kina na cava na cakacaka mana ni Kalou, na cava na kaukaua ni Kalou. Tou vakavinavinakataka tiko. Vosota ena lako vata tiko noqu tukuni yalo, e? Aleluya. Baleta sa levu na vosa ni Kalou lelevu eda sa rogoca. Na vale keitou tara tiko, kila na yabaki sa oti, eda kila a lako tiko na four straight night. A lako tiko na noda veivakalotutaki, rua na macawa, da lolo tiko kina, Taniela tiko. Io, na macawa yani liu, noqu ivukevuke ni talatala, ratou a lako tu, ratou lai picnic tu i matasawa. A ratou sa tiko vaqo. A ratou raica sara e dua na veitamani ratou lako tiko mai. Ratou kai valagi. Rua na, rau na veiwatini vata kei rua na luvedrau lalai. Sa lako tiko mai, oti a ratou sa kaci sara, ratou veivakabulataki, sa sureti sara me ratou mai kana keke. Keke ni siga ni sucu. A ratou lako mai, ratou sa mai dabe toka, ratou sa veitalanoa. Sa lako sara na veisureti ena ka e vakatokai ena lotu ni Siga Tabu. Tauri sara na naba ni talevoni, ratou sa lako mai. Siga Tabu ya, ratou lako mai, ratou mai lotu, ratou sa kidavaki na vale lotu, oti, ratou sa suka, ratou sa qai rogoca tiko eratou na caka project. A lai tu ga na vosa, eratou tara rawa tiko eratou, ratou lesu. Sa qai lai yavavala tiko e yalodratou na Yalo Tabu ni Turaga. Vaka me macawa mai qo, ratou yali, macawa tale mai muri sa gauna tu ni noda lolo. E? Sa lolo tiko kina, e au na Siga Tabu ya, lako yani kina o Brother Mesa, missionary, i valenilotu, keitou me oti tale ga ya, meu lai caka papitaiso. Osooso tiko. Da qai Taniela tale tiko. Ratou qai lako yani o ratou na veitamani qo. Ratou sa kauta tu yani e 12,000. Nodratou itei. Ena ka e vakatokai na valenilotu. Sa oti. Sa ciqoma, o koya tiko au ciqoma, au vakavinavinakataka, au sa tatau vei iratou, vosota, e sega ni rawa ni dua na ka e caka, keimami lolo tu qo. Sega ni rawa ni voroki na ka kece. Au sa lako tale ga, au sa lai caka papitaiso. Sa lako, sa taro turaga. O talatala e cava, lai caka papitaiso? Io, sa lako lai caka papitaiso. Keirau sa via papitaiso. Sa qai tukuni vaqo, e sega. E dau muri na papitaiso e liu na soli bula. Drau soli bula rawa e liu, drau qai papitaiso ni mataka. Sa raica na ka e rawa ni cakava na Kalou? Liu mai na ilavo. Sa ratou qai via soli bula. Via papitaiso, me ratou qai soli bula i muri, sega. Veitalia liu mada ga mai na ilavo, qai muri na ka kece qo. Talei na ilakolako ni vakabauta, se cava? Toso tiko na italanoa. Koya na turaga vata ga ya. Tou kidacala na yabaki qo sa baci basika tale tu mai. Sa baci dua tale na 12,000. A? Me solia tu o koya 24,000. Ratou lako yani o ratou na qase mai Cuvu. Ratou lai veivuke na ka e vakatokai na kena vakaoti na beam. Tou qai rai tiko e dua na qase. Sa lako mai e dua na turaga ni Idia. Talatala, au sa pasi. Au qai raici kemudou ni dou cakacaka tiko. E uqeti au meu bau mai solia le tu ga e 100 na dola qo me veivuke ena tara ni vale ni Kalou. Draiva ni keria, ra lako mai. Talatala, qai solia qo vei talatala, 50 na dola. Me veivuke na vale ni Kalou. A? Na veika kece ya, kevaka keitou sega ni caka project, e sega. Keitou sega ni rawa ni sarava tu na ka e vakatokai na liga ni Kalou ena veisiga. Ni vakadinadinataki koya ni o koya oqo Jiova Jaire, na Kalou dau veivakarautaki, na Kalou dau veisotavi. Ena rawa ga ya ni o sa na caka project. Ena ibalebale kaukaua, vakaukauwa sara na family day. Baleta na vakabauta. Keitou sa tara vale mai Cuvu. Keitou sa qai, au sa kaya vaqo na Siga Tabu. Ni mataka 6 na kaloko, da na mai veitalanoa kina i ke, da sa na mai veitalanoataka na ka e vakatokai Na 250,000 na project o koya eda na vakayacora. Au sa qai vakamacalataka vei ira na vakabauta. Na cava na vakabauta? Sa qai kaya vaqo, na vakabauta e vakataka ga ni o taura e dua na kau mo vakayagataka mai na koro me dau dumu kina na uto, dumu kina na moli. E? Au qai kaya tiko vaqo, e vaka sara ga ya na vakabauta. Na vakabauta e vaka ilelele mo yacova kina na veivosa ni yalayala ni Kalou, na ka e kaya vei iko na Kalou, mo dreta mai me yacovi iko mai. Ya ni da sa na tayabe na vakabauta. Sa qai kaya vaqo vei ira, qo na noqu vakadewa ga o yau. Ni da veitalanoa ena vakabauta, ni da veitalanoa ena ka o rawata, kena ibalebale e yali kina na Kalou. Au kaya tiko qo noqu vakadewa ga o yau. E yali kina na Kalou. Baleta o rawata wale tiko ga. Kemu isau ga na veika kece, o rawa ni o sotava tiko kina na veika kece e lako mai. Io, ni da sa veitalanoa ena ka eda sega ni rawata, kena ibalebale eda sa dreta mai na Kalou me mai tiko ena keda maliwa. Baleta na noda vakararavi kei na noda vakanuinui kece. E tukuna o Josefati, kaya vaqo o koya, Jiova, keimami sega ni kila na ka me keimami qai cakava. Ia na matai keimami sa rai tiko ga vei kemuni. Da sa dreta mai na Kalou ena keda maliwa me mai tiko vei keda me cakacaka mana. Baleta na ilakolako sa ilakolako ni vakabauta ka da nuitaka tiko na Kalou ni o koya na vu ni noda veika kece ga. Roma 1:17, ena bula na yalododonu ena vakabauta. O talatala mai Sigatoka ni speltaka na ka e vakatokai na vakabauta. Na ka e vakatokai na vakabauta, RISK. Haleluya. Ya na ka e vakatokai na spell ni vakabauta. Ma Taniela 3:17, 18, dau talei vei au o ratou na lewe tolu. Tou kaya vaqo, kemuni na tui, na neitou Kalou ena vakabulai keitou. Na vakabulai keitou mai na lovo bukawaqa. Tikina e 18 qai dau tale, kaya vaqo, io kemuni na tui, kevaka e sega. Kevaka keitou sa biu ga yani keitou mate, tukuna vaqo, kemuni na tui, keitou na sega ga ni cuva ki na Kalou matakau, koya ko ni vakarauta. A na ka e vakatokai na ilakolako ni vakabauta. Eda na sega ni cuva ena dua na ka wale ga, eda na cuva ga vua na Tui ni tui kei na Turaga ni veituraga. Esiteri 4:16, bula nei Esiteri. Tukuna tiko vei keda na iVola Tabu kei Motekai. Sa volavola yani o Motekai me kaya vei Esiteri, Esiteri, kevaka o galu na gauna oqo, na Kalou ena cakava ga nona veivakabulai, nona veisereki. Ia mo kila, o iko kei na mataqali nei tamamu, dou sa na mate. Sa qai vola o koya me volavola lesu vei Motekai, me kaya o koya, Motekai, au na lako. Motekai, kevaka sa yalai cavacava ni lakolako oqo na mate, Motekai, e gauna cala tu. Au sa na lako, au na lako ga me vakataka na ivakaro sa lako mai. Rawa ni o donumaka tiko nikua na ka e vakatokai, rawa ni gauna cala tu vei iko. Ia au via kaya vei iko, e gauna donu tu vei lomalagi. Lomalagi e rawa ni yavavala, lomalagi e rawa ni toso. Ni o sa digitaka mo tayabe ena ilakolako ni vakabauta. Tukuna tiko vaqo, kevaka o vakarorogo vakaidina, o vakabauta. Kena ikatolu, o qai cakava na vosa oqo. Tevoro sega ni kauwaitaka na levu ni ka o kila. Tevoro e kauwaitaka ga mo kua ni o cakava na ka e vakatokai na vosa oqo. Da kila na Jemesa 2 e kaya tiko vei keda ena mataka talei nikua. 20, e mate na vakabauta ni sega na cakacaka. 22, e taucoko na vakabauta ni tu vata kei na cakacaka. Haleluya. Da vakavinavinakataka ya na ilakolako eda lako tiko kina, na ilakolako ni vakabauta. Noqu masu ni da digitaka me da na talairawarawa tiko ki na ka e kaya vei keda na Kalou. Dau kaya tiko vaqo vei ira mai Sigatoka. Sega ni inaki dua na ka levu na tamata nikua era vulica na vosa oqo me ra vunautaka, me ra vakadewataka. Ena inaki ni vosa oqo mo bulataka, mo cakava na ka e vakatokai na vosa oqo. Da kila na Esera 7 na tikina e 10. Kaya tiko vaqo vei keda ni sa vakarautaka oti na lomana ko Esera me vakasaqaqara ena vunau i Jiova, ka cakava tale ga ka me vakatavuvulitaka e Isireli na ilesilesi kei na lewa. Noqu masu nikua ni da na digitaka meda na cakava, baleta ni da sa na cakava na vosa oqo, o lomalagi ena vakayaco ka kina. Ilakolako oqo me vaka au sa kaya oti tiko, ni da na digitaka meda na cakava na ilakolako ni vakabauta. Maciu 7 e kaya tiko vei keda ena siga nikua, 21, ena sega ni curu ena matanitu vakalomalagi ko ira era kaya, Turaga, Turaga, ko ira ga era cakava. Haleluya. 22, 23, era qai lako mai era kaya vaqo, Turaga, au dau vunau ena yacamuni. Turaga, au dau parofisai ena yacamuni. Turaga, au dau veimasulaki ena yacamuni. Tukuni vaqo, dou lako tani, au sa sega ni kilai kemudou. Digitaka mo talairawarawa, digitaka mo cakava, digitaka mo bulataka na vosa oqo. 24 kei na 27 qai tukuni tiko vaqo. Tamata vuku e vakatautauvatataki kei na tamata tara na nona vale ena dela ni vatu. Coka mai na dobui, liwa na cagi, tabaka na vale koya, sega ni rawa ni bale, baleta na cava? E yavutaki tu ena dela ni vale, dela ni vatu. Ia o koya tale a dua na dela ni nuku, veika rawarawa. Tukuna iVola Tabu ni liwa mai na cagi, coka mai na dobui, a sa bale, a sa ka levu na kena bale. Noqu masu nikua ni na veivuke vei keda na Kalou. Au vakavinavinakataka vakalevu. Au kila au dau kaya tiko, au kaya tiko vei talatala e Musa, au vakavinavinakataka vakalevu. Kila na noda peresitedi, so era muri tu mai. Bula nei talatala e Mosi, na qase o Peti. Keimami sa rai, keimami qai curu mai, keimami sa raici ira tiko na ilakolako. Keimami sa lai vakamaku, keimami se curu mai, keimami se cauravou. Keimami sa lai vakamakubuni tale mai qo. Keimami se raici ira era se lako toka ga. Da vakasausautaka mada na Turaga ena siga. Na ka e vakatokai na tamata vuku. Baleta na cagi ena dau liwa ga mai, oti yani. Butobuto ena lako ga mai, ena oti yani. Noqu masu ni da na dei vei Karisito ena siga nikua. Josua 1:8, kaya tiko vei keda, ivola ni vunau oqo me kakua ni yali mai na gusumu. Mo vakanananu kina ena siga kei na bogi. Mo vakabauta ka cakava. Ko na qai kalougata ena nomu ivalavala, ko na qai tamata yaco. Na duidui ni ka e vakatokai ni lakolako vata kei na Kalou, ni o digitaka mo cakava na vosa ni Kalou ena siga nikua. Tikina e rua, kena iotioti tiko vei keda ena mataka nikua. And all this blessing shall come upon you and overtake you. Ha? Ni o sa digitaka e tolu na ka ya. Mo vakarorogo tiko, vakabauta tiko ni dina, qo na vosa ni Kalou. Qo na vosa se bera ni veisau, qo na vosa e bula, vosa e kaukauwa. Qai digitaka tiko mo talairawarawa. Tukuna tiko vei keda na iVola Tabu ni blessing ni Turaga ena lako mai, ena qai, ena lako mai, e vakaviti e tukuni tiko, ena vauci keda. Au raica tiko na ivakadewa baleta e tukuni tiko vaqo, and all these blessings shall come upon you. E? Ena lako mai, o koya qo ni lako mai na blessing qo, e high tech sara ga. Veicalati kei na ka e vakatokai kei na lawa ni rakavi. Koya ni sa lako mai vaqo qai high tech taki iko. Qai uneuneraki iko. E? Se uneuneraki iko tu ga, sa cici siviti iko. E? Dua na italanoa vinaka keitou tiko mai Sanaya, keitou talanoa tiko. A talanoataki talatala Boila sara tiko, talatala Emosi. A vosa tiko ena sacrifice. O Radini Titi e tiko mai Taia, o koya e tiko i tani qo. E? E vaka sara ga ya na veivakalougatataki ni Turaga. Uneuneraki talatala Boila toka i sana qo. Nona cakacaka, O ratou na gone na kena raici na veika kece. Sasa beka, tatavi ra ki na veisiga. Se uneuneraki koya e Toga. Ia na ka e vakatoka, o koya na blessing ya era sa vakalougatataki kina mai Amerika, sa lako i Igiladi na veika kece. A? Eda vakavinavinakataka tiko na Turaga, se cava? Au raica na ka e vakatokai na italanoa oqo. Vei au e vakataka ga na italanoa na Karua ni Tui, wase 7. Karua ni Tui, wase 7. O ratou na lewe va na vukavuka. Sa veitalanoa o ratou, i na koro e sega ni dua na ka vinaka qai tu kina. O vuravura e sega ni dua na ka vinaka e tiko kina. E? Baleta mai na koro, sa lako tiko kina ka e vakatokai na kana de ni ruve, na ulu ni asa sa laukana tiko mai na koro. Na vanua tale ga tou tiko kina oqo, e sega tale ga ni dua na ka vinaka e tou tiko kina. Sa vinaka mo tou sa lako yani. Na ka me baleti kedatou, na kedatou e tiko mai liu ya, ena vanua era tiko kina kedatou meca. Ia tou sa na lako. Na ka e talei na gauna eratou sa tu cake kina me ratou lako. Tukuna na iVola Tabu, eratou qai tekivu me ratou tayabe o ratou. O lomalagi sa uneraki ira na kai Siria. Sa rogo na ka e vakatokai na domo ni qiqi ni valu. Sa rogo na domo ni ose. Ra yadra kaikaila, tukuna na iVola Tabu era qai gutuwa. Levu ni nodra rere, levu ni nodra domobula. Era sega ni kila ni ratou lewe va wale tiko ga na vukavuka. A? Ei, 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 o iko kila tiko na tayabe ni vakabauta e totoka. Dau yavalati lomalagi. O kaya tiko vaqo na Siga Tabu mai Sigatoka baleta ni tou ulutaga tiko ena vula sa oti, na unity. Kaya tiko vaqo, na vanua e tiko kina na duavata, eda sega ni qai vaqara na ilumu. Baleta na ilumu e command-taki me drodro, me ciciva na vanua e tiko kina na duavata. Ni o sa digitaka mo talairawarawa ki na vosa ni Kalou, ni o sa digitaka mo cakava na vosa ni Kalou, oi, vakaroti na ilumu. Sa dua na ka levu nikua na leqa ni ilumu. Da vaqara na ilumu, da saga ilumu. Rogoca, connect-taki iko ga mai, talairawarawa. Bula ena vosa ni Kalou, cakava na ka e kaya na Kalou. Lululu vei koya e toka e yasamu, kaya vei koya, na ilumu sa drodro tiko qori. Vakasausautaka na Turaga na siga nikua. Kaya tiko vei keda na tikina e 7. O ira na keda meca, era na lako mai na sala e dua, era na lesu tale na sala e vitu. A? Lako mai na sala e dua, lesu tale na sala e vitu. Kena ibalebale era lako mai, era duavata mai. Na ilakolako ga ni dui salasala era na lesu kina. Era duavata mai, era na kasere ni ra sa lesu tale. Baleta na ka e vakatokai na ilakolako oqo, sega ni lakolako ni tamata, na ilakolako oqo e nona ilakolako na Kalou. Tukuna vaqo na Kalou vei Josefati, Josefati, mo kila nikua, sega ni nomuni na ivalu, na ivalu e nei Jiova. Kaila, kaila, kaila mada. Roma 8:31, ke sa noda itoko o Jiova, ko cei tale? Ko cei tale? Ko cei tale? Ko cei tale na keda meca? Ni sa liu tu na Kalou oqo ena keda maliwa, e totoka qai vakaciriloloma. Haleluya. E sega ni kaya tiko o koya ni sega na ivalu. Ena yaco na ivalu. Ena yaco na ivalu. Ena ivalu kece eda na ivalu kina, eda na qaqa. Baleta eda sega ni valu taudua, e valu tiko vata kei keda ko Jiova na lewe vuqa. Matai ni Joni 4:4, levu o koya e tiko lomamu. Au kaya tale, levu o koya e tiko lomamu. Rawa ni o tiko nikua, au sa kaya oti na iyaloyalo ni loma ni valenilotu oqo. Rawa ni o yawa sara tiko. Rawa ni o tu ira oqo, rai cake tu yani. Raica e vaka e dua na ulunivanua cecere o cabeta tiko ena siga nikua. Rawa ni o tu tale ga mai cake ya, o rai sobu tu mai. E vaka na veika kece o cakava, sa vakila e sega ni qai dua na ilakolako ni lako cake, sa vaka sa ilakolako ga ni lako sobu. Veika kece e vaka e tasogo, veika kece e vaka e dredre, veika kece. Ia na siga nikua na itukutuku marautaki, Ni o koya na Karisito oqo sa bula e lomamu. Koya e kaya tiko na imatai ni Joni ni levu o koya e tiko lomamu. Era lailai kece ga, era lailai kece ga. E levu na Kalou iko qarava na siga nikua, vakasausautaka na Turaga. Sa vakarau meu tinia na tikina e 13. Kaya tiko vei keda na tikina e 13. Ni o iko cecere, sega ni lolovira. O iko na uluna, o sega ni obuina na siga. Rawa beka ni o curu mai nikua, o sureti tu ga mai. Levu na gauna o vakatotogani tu. Levu na gauna e vuqa era vaka me ra liutaki iko tiko. Ena siga nikua da vakavinavinakataka ni o iko a buli mo uluna, sega ni o buli mo buina. O buli mo cecere, sega ni o buli mo lolovira. Ena siga talei nikua, vakavinavinakataka nikua. Da veitalanoa tiko na loma ni vale oqo, da veitalanoa tiko na jabeni. Au se tiko mai Cuvu. A lako tiko na pledge. Qai dua na marama e a pledge o koya 500, qai sega ni rawata. Kila ga ni sa dau yaco na veika kece vaya, sega ni rawata. E sega mada ga ni dua na lima na sede e solia. A lako mai o koya, e vaka e via vakayaliyali vakalailai. Iko dau kila tiko na style, e? E na style ga mai Sigatoka. Sega ni ke. A voleka tiko mai ni sega ni rawa, vaka e vakalutulutu vakalailai. Muri vakalailai. A oti ya, ia baleta na yalona e tiko vei koya na Yalo ni Kalou. Sa lai oti ya, sa basika tale mai. A nona lako mai, sa saga ga o koya me matai ni tamata me raica o talatala. Qai raici au ga vaqo, sa tagi o koya. Isa talatala, vosoti au. Au sega ni rawata noqu soli. Au kaya sara vaqo vei koya, a cava o tagicaka? Iko sega ni mai yalayala vei au, iko yalayala vua na Kalou. Ni sa lako tale ga mai o veitalanoa vata kei au. Rogoca, daru veitalanoa, da veitalanoa tiko na jabeni. Ni sa lako mai, mai veitalanoa vata kei au, kaya vaqo, talatala, vosoti au. Au sega ni rawata na 500, ia au sa yalataka na soli tale mai oqo ena 1000 na noqu soli. A? A na veitalanoa ni jabeni. Tukuna o koya, talatala. Vosa vei koya, io talatala. Sa na 1000. Sega ni rawata na 500. Sa qai rawata na ka e vakatokai na 1000. A? E sa, au sega ni rawa nomudou family day na yabaki sa oti. Vakatulewataka, baleta da veitalanoa na jabeni. Kaya vaqo, au na rawata, baleta e levu o koya tiko mai keitou. Era lailai kece ga. E levu na gauna o koya tiko ya. Da sa dau mai lotu, Kalou levu, Kalou qaqa. Ni tou sa lesu ga, soli levu, sega ni rawa. Ei, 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 me dua tiko ga. Me Kalou levu tiko ga, me Kalou qaqa tiko ga, me Kalou dau cakacaka mana. Tou sa veitalanoataka ga na italanoa na ilavo, sa veisau na italanoa. Sa ilavo levu. A? Na iVola Tabu e kaya tiko vei keda, sa i koya koya tiko ga na Karisito, siga nanoa, edaidai, na veisiga sa bera mai. Au nuitaka nikua ni ko na suka vata na ka e vakatokai na nona veivakalougatataki na siga nikua. Kaya vaqo Maika, Maika 7:8, mo kakua ni reki ko iko na noqu meca. Niu sa bale, au na tu cake tale. Aleluya. Ke o druka tiko mai na siga nanoa, druka na veiyabaki sa oti, siga nikua na siga ni qaqa. Siga nikua noqu masu ni na tu cake mo kaya, o yau na luve ni Kalou. Au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito, koya sa vakaukauwataki au. Joni 21:15, 17. Sa kaya vaqo o Pita, au sa lako. Au sa lesu tale, au sa lai qoli. Mai na ka e vakatokai, mai na matasawa, mai na wasawasa eratou a qoli tiko kina. Mai na bogi ka sigavaka eratou qai rai. Dua sa tayabaki tiko mai. Taro yani ragone, sa bau rawa eso. Kaya vaqo ratou, mai na bogi ka sigavaka e sega ni rawa e dua. Tukuna vaqo, dou biuta na lawa ki na imatau ni waqa. Sa rawa beka ni sa biu cala tiko e levu na ka. Ena siga nikua noqu masu ni na biu donu na veika kece. Me turaga tiko ga ka me tui tiko ga o koya ki na nomu bula. Taro o Jisu na gauna ratou sa mai kana tiko kina, tarogi Pita, Pita, ko cei ko lomana vakalevu? Sega ni taroga o koya, Pita, Na cava o a cakitaki au kina? Pita, na cava o a ruru kina? Na veigauna kece ni nomu druka, na veigauna kece ni nomu yalolailai, veigauna kece ni nomu malumalumu, o lomalagi tarogi iko tiko ga se o cei o lomana vakalevu. Noqu masu nikua, na vanua ko na dabe tiko kina, ko na sauma na isau ni taro ya. Me vakau, o dabe tiko na loma ni vale oqo, rawa ni ko sa yawa. Rawa ni ko dabe tiko na veimama, o koya tiko a veilaroi tu na bula. Sega ni katakata, sega ni batabata. Ia na siga nikua na nomu siga. Lomalagi takoso tiko yani me tarogi iko. O cei ko lomana vakalevu na siga nikua? Luke 10:30 kei na 31, 37, o koya na kai Samaria dauloloma. Tukuna na iVola Tabu. E a biuta mai o koya mai Jerusalemi me a gole sobu ki Jeriko. Na ilakolako ni lako sobu. Tukuna na iVola Tabu, a takosovi koya era na daubutako. Era a vakacacani koya. Mai na vanua a davo toka kina o koya. E a lako mai na bete, e a lako mai na Livai. Era a lako siviti koya. Siga nikua na vanua ko dabe toka kina, e sega beka ni dua e kila na dredre o lako curuma tiko. Rawa ni o vunitaka tu na veika kece o lako curuma vei ira na tamata. Ratou sega ni kila na italatala, sega ni kila na lewe ni sau. Ena itukutuku marautaki na siga nikua. Koya na kai Samaria dauloloma ni tayabe tiko mai. Tukuna na iVola Tabu, na gauna sa raici koya kina sa lomani koya. Dodoka yani na ligana ka tauri koya. Ka yaco me kauti koya ki na vale ni vulagi. Siga nikua, turaga kei na marama, na liga oqo e se bera ni veisau, e dodo tiko yani me tarai iko. Dodo tiko yani me kaya vei iko ni o iko na nona ka talei. Me kaya vei iko ni o iko na nona ka vakamareqeti. Me kaya vei iko na bogi ena siga nikua ni o iko a sega ni voli ena veika caca wale, ena siliva se na koula. Ko a voli ena dra talei ni Gone Turaga ko Jisu. Karua ni Korinica 6:2. Edaidai na siga ni bula. Edaidai na siga ni veivinakati. Sega ni mataka, sega ni macawa mai qo. Edaidai na aua oqo. Rawa ni nomu gauna vata kei na Turaga. Siga nikua rawa ni o lesu tale mai kina vua na Turaga. Lomalagi e tu vakarau me ciqomi iko, ka vosoti iko, ka vakalesuya lesu tale mai na veika e dodonu me nomu ka me noqu ena siga talei nikua. Au kerea meda masu mada. Turaga, vinaka vakalevu na mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni veitalevi kei na nomuni veivakaukauwataki. Tu cake vata kei au na siga levu nikua. Tu cake vata kei au na siga levu nikua. O iko ga o kila na vanua o duri tu kina na siga nikua. O iko ga o kila nomu bula, nomu ilakolako vata kei na Turaga. E vakatulewa ni yalomu nikua. Na siga nikua mo sa lesu tale kina vua na Turaga. Ke o yawa, siga nikua mo sa digitaka mo vakavolekati iko kina. Kaya tiko mai, kakua ni o dredre na kequ meca. Baleta au bale, au na tucake tale. Au kaciva nikua o ira na jabeni nikua. Da lesu mai, da lesu mai vua na Turaga. Lako vei keda e dua na sere sokalou nikua. Biuta na vanua o tu kina, ko kila ni vosa vei iko na Kalou nikua. Da lako mai, da mai sokalou vata. Vakila beka na dredre. Lesu tale ki nomu cabocabo ni soro. Lesu tale ki nomu yasana vuni. Lesu tale ki na vanua e dau voqa kina vei iko na domo ni Turaga. Sa lako mai nikua, tayabe mai nikua, vakabauta. Ni o sega ni o lako mai vei talatala, o sa lako mai vua na Kalou. Mai cakava sara na nomu veiyalayalati vata kei na Vakavinavinakataka nikua na nodra bula era sa lako tiko mai nikua. Vanua ga o duri kina, ciqoma. Na uca qo sa tau tu ena loma ni vale qo. ni vale qo. Naka. O Turaga, keimami sereka na siga nikua na cakacaka mana. Veivakabulai. Naka vakalevu na veitalevi, na veisiko. Me na rokovi ka dokai kina na yacana. Naka Jisu, vinaka. Naka. Vakadua. Talei, talei. Talei. Nona iserau e talei. Nona veitalevi ena mataka nikua. Vakadua tale, vakadua tale. Dua tale ga vakarorogo tiko mai na mona livaliva ena siga edaidai, iko gadreva na tatara ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Iko rawa tale ga ni laveta na yalomu vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Ciqomi Jisu me nomu Turaga, nomu iVakabula. Rawa kina vei iko na veisau. Ke luluqa tiko nomu bula ni vakabauta, nikua ena vakaukauwataki tale na kena vosa da sa rogoca tiko ena siga edaidai. Vei keda kece na tiko ena loma ni vale oqo, da vakamurimuri au ga qaqa ni masu oqo, veitokoni vei ira da duri tu era oqo ena siga edaidai. Kemuni na sarasara tiko mai, vakamurimuri au tale ga qaqa ni masu oqo. Masu noda vakabauta vata na Gone Turaga o Jisu Karisito. Dolava na yalomu, sa na tadola vei iko lomalagi ena mataka ni siga edaidai. Vakamurimuri au na qaqa ni masu oqo, kaya: Turaga Jisu, au lako mai ena vakabauta. Nomuni vosa e bula, sa na bula kina na yaloqu ena siga edaidai. Bula noqu vakasama, bula tale ga na yagoqu, bula noqu matavuvale, sa bula tale ga noqu vanua. Sa vatusa na bula ena vuku i Karisito. Au sa ciqoma na bula tawamudu. Au sa ciqoma na bula vou. Sa oti na bula makawa, sa rawa vei au na bula vou. Sa ciqomi Jisu me noqu Turaga ka noqu iVakabula. Sa ciqoma na vakabauta ena siga edaidai. Emeni, emeni. Ciqoma sara na vakabauta ena siga edaidai. Vei keda kece da duri tiko ena siga edaidai, lave mada ga na ligada vua na Kalou. Ciqoma na vakabauta na veiqaqa ni masu. Rogo tiko na vosa ni Kalou ena siga edaidai, ke malumalumu nomu vakabauta, iko sa na lesu tale na kaukauwa, na qaqa. Cakacaka mana da rogoca tiko na kena talanoa ena siga edaidai, rawa ni kemu tukuni yalo ena macawa mai qo. Sa na vakila ni na dua na ka sa na veisau. Sa na veisau, sa na tavuki na vuravura baleta ni vakabauta sa na cakacaka ena vukumu. Dua ke tauvimate tiko, iko sa na lesu tale ena bula vinaka ena siga edaidai. Dua ke o tinana e tauvimate tiko mai vale. Aleluya, lesu tale, lai masulaki koya, sa na rawa tale ga vua na bula ena siga edaidai. Aleluya, dua ke lako curuma tiko na dredre ena nona bula vakailavo. Kevaka e rawa ni saumi jeke na Kalou vei talatala, rawa tale ga ni saumi jeke vei iko. Ke o lako mai na vakabauta ena siga edaidai. Cavuikalawa na vakabauta. Lave tiko na ligamu, ciqoma na vakabauta. Na Kalou na sauma nomu masu lo, nomu masu vuni ena siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na siga edaidai. Veicavuikalawa kece ni masu, masu lo, na masu vuni. Mai na veiko kona ni vale, na vanua oqo na siga edaidai, keimami sa ciqoma na vakabauta ni kemuni Kalou levu, Kalou dau rogo masu, Kalou Turaga e sega ni didina e daligamuni. Mo ni rogoca na qaqa ni masu ni vakabauta ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na yalo ko e tagi tiko ya ni ko ni na vakadula. Turaga, vinaka vakalevu na lomaocaoca ya, na vakasomitaki Turaga, na vakacegu e lako mai vei kemuni, na vakacegu sega ni solia rawa e vuravura, vakacegu e lako ga e rawa ni solia ga o Jisu Karisito ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na vakabauta e lako mai vei kemuni, na teivaka na vakabauta ya, na yalo ni qaqa. Haleluya, na yalo vakacabeni, na kau laivi Turaga na nuiqawaqawa kei na dadatuvu. Na vakasucumi ena siga edaidai e dua na vakarau ni yalo vou, na vakarau ni vakasama vou, vakanananu vou. Lesu tale na yalo ni qaqa na siga edaidai ni keimami sa vakataudeitaki ni bula ni vakabauti kemuni. Sa ciqoma na vakabauta ni keimami sa mai masu ena qaqa. Dokai rokovi na yacamuni, masu vakavukumuni Jisu neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Dua mada na vakasoso ni vakabauta ena siga edaidai. Vei kemuni na gole sobu mai, e dua e duri tiko e yasamuni. Rawa ni veivuke ga vei kemuni nomuni counsel taki yasana oqo. Vakasoso mada vua na Kalou na nodra bula ena siga edaidai. Ena vakavukalawa ni vakabauta ena siga edaidai. Smile mada vei koya toka yasamu, tukuna vua, kila sa veisau sara ga na vakarau ni yalodaru, daru lesu tale ena siga edaidai. Me vaka ga na kena ivakarau, da vakavinavinakataka vakalevu na bula i Tatala Inoke, turaga lailai, dua tale mada vakasoso vua na Kalou na nona bula. E lako sara tiko mai Sigatoka, mai vakaitavi kei keda mataka nikua. Vaka na kena ivalavala ena matanitu ni Kalou, eda ena loma ni vale oqo, eda na sa taura tiko dua na noda isolisoli vinaka. Mai teitei sara na vakabauta ena vosa ni Kalou ena siga edaidai. Kila dua tiko na ka vuku ni Kalou ena nomu teitei ena vanua donu. Kila na tuku ni yalo eda na rogoca tiko na kena talanoa ena mataka ni siga edaidai, iko na mai teitei tiko vua na lewa levu vakabauta ya. Iko na mai teitei tiko ena vuravura ko sa lako curuma tiko. Ena mataka ni vuravura ni vakabauta sa lako curuma tiko ena mataka ni siga edaidai. Sa na laga tale tiko vei keda dua na sere, sa soqoni, suka vei keda na soqoni ni siga edaidai, da na qai mai sota tale tiko na gauna vata oqo ena macawa mai oqo. High five mada ga vei koya toka yasamu, tukuna vua vinaka sara vakalevu na gole mai na siga edaidai. Da gole lesu tale tiko na vakabauta, nuitaki ni na vakacoka tiko na Kalou na noda bula, noda matavuvale. Gole sara tiko mai, laga na sere oqo, mai tei tiko na teitei vinaka. Vakasukai keda vata tiko na vakacegu ni Turaga ena siga edaidai.